Ka nu le Khrihfabu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. Innka kaupi nan kan onhpiak i nan kan zohkhenh nan kan kilvennak cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a thar tein thluachuahnak an pe ko hna seh ti te zong kha chim ka duh ko. Siapa le ka nu hin nikum kha kan sinah an ra i concert kan tuah lio si kaw sahlazak cu kan thiah hna i a hramthawk ah kan cun ah kan sa kho lai lo ti sa bal lo ti cu ka sa ve ko lo kan ti kanmah Khrihfabu concert kha si ko ti an sa i mah kha zan i keimah le biknu zong kan sa ve i kan sakmi kha ah a ṭha bak kan ti. Ka nu le ka pa nih an van sak an kan lan deuh ko ma kha mah chomi chaw maw. Cu a thaizing kha laksawng kan pek hna. Ah zanzan a kan nuamh bikmi hlasatu tiah kan ti hna anmah pahnih kha kan pek hna. Atu kha pangpar he an tlung i theater tiang an i phorh le phorh lo cu ka thei ve lo sinain pangpar he an tlung i an kan nuamhpi tuk i nizan ti ni si rua te kan ruat i tuchun ah kan tong ṭhan lai Pathian thawngin dam le lawm te kan hmuh hna ca zong kan i lawm. Cun kan nu le kan pa an si tikah kan hmuh hna tikah khin kan hna zong ngam khun lunglawmhnak ka van chim ka duh. Cun Southern Area aiawh in kan rat tikah hin von tlawmpal te thawngṭha ka chim hlan ah chim ka duhmi cu zumtu kan timi hi minung pakhat khi zeitluk hmanh in thla a cammi, Bible a relmi, aa zuammi, a ṭangmi khi si ko sehlaw Hawikom a ngaih lo ahcun thlakhat, thlahnih, kumkhat, kumhnih a rau i duhsah duhsah te khin hnu tolh a si ko. Khrihfabu kan timi hi mah cu bantuk Khrihfami aa pummi kan si tikah Khrihfabu zong hi amah lawng a um pengmi cu zumtu pakhat amah lawng zeitluk i a ṭan le zongah hnu ah a tolh a tolh i a hnu ah cun a tluk beh bantukin Khrihfabu zong hi mah cu te cu kan si ve. Cucaah cun nan sin kan rat tikah hin keimah zong khua a ka ruahter ngai nannih nanmah pi lawng hi ka lei sang ah nan um tikah khin nanmah sin lawng te ah mi rat khi bawh hrimhrim hlah ti thazaang pek kan duh hna. Nanmah pi lawng nan um si ahcun zeitluk in nan ṭhawn zongah nan zor hrimhrim lai. Mah kha ca khan Sunday school pawl, Southern area pawl, Sunday school teachers training a tuah zongah i tel ve u. Main training ti bantuk cun a dangdang training an tuahnak paoh ah khan nan dihlak pi cu nan kal kho lai lo sihmanhsehlaw mah kha kal kha nan rian ruah hrim rak ruat tu tiah thazaang pek kan duh hna. Mino pawl zong midang he i kom u, mido a dangdang vialte zong midang Khrihfabu nan i komhnak nih khin thazaang thar an pek hna lai. Mah cucu i pulpit exchange kan tuah duh hnawh chan zong cu a si hrimhrim. Kanmah cio zong khi zeitluk hmanh Khrihfabu kan ṭhawng kan ngan ti ko si law kanmah pi lawng khi um lengmang a si law kan zor kan zor lai i tlau khi a fawi te ko. Pakhat le pakhat thazaang kan i pek, pakhat le pakhat kan i hmuh kan i ton, kan ṭhatnak kan chiatnak kan i hrawmmi a biapi tukmi a si. Hruaitu vialte zong nih kha kha thazaang rak pe hrimhrim u. Mah khakha nanmah Khrihfabu ca lawng a si lo, a dang Khrihfabu ca zong a si timi te zong kha sawmnak kha van tuah ka duh ko. Kha si ahcun Pathian bia kan i hrawm hnga dingmi lei ah khan kan van lut colh hna lai i biahmaiṭhi ah ka chim bantukin tutan ah thawngṭha chim ka duhmi hi i lawm u ti a si lai. Tuzan zongah hin i lawm u ti ka chim lai i thaizing zongah hin i lawm u ti hi chim kaa timhmi a si. I lawm u kan ti tikah hin tuzan caan tu hi cu i lawmh te kan timi cu zeidah a si i zei ruangah dah kan lawmh lai? What and why are we be grateful for? Be grateful ti hi kan tlangtar a si lai. Tuzan cu zeidah lawmh cu si lai i zei ruang ah dah kan i lawmh lai? Thaizing tu ah khan zeitin dah kan i lawmh lai ti kha kan ruah te hna lai. Zan ah Bible pahnih rel ka duhmi ummi pakhatnak cu Psalm number 34 relnak pakua a si. Bible ca kan i ken si ahcun kan Bible te kan i kau cio lai i Psalm number 34 relnak pakua. Kan dihlak tein hmunkhat te rel ṭi tuah hna usih. 34 relnak relnak pariat 34 relnak pariat hmunkhat te rel usih. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Bawipa nih biathiang thar tein thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mirang Baibal ah hin a van khen deuh rua tiah ka ruahmi a um caah khan ka van rel ta lai. Taste and see that the Lord is good. Bawipa a ṭha ti kha. nangmah hrimhrim nih va tep law va hmu tuah ti khi a si. Bawipa a ṭhatnak, Bawipa a dawtnak timi khi midang nunnak in i hrawm khawhmi a si lo. Tuzan ah thawngṭha ka chim lai i Bawipa ṭhatnak kong ka chim tikah hin Bawipa dawtnak na theih lo si ahcun nangmah te nih na theih lo si ahcun tuzan ka chimmi hi chan a tlai tuk lai lo. Bawipa dawtnak a theimi na si si ahcun bia fangkhat te nih na nunnak ah lawmhnak tampi e tiah Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim hi keimah siseh ka chungkhar siseh kan rak daithlan ṭung kan rak tlolh ṭung tiah Bawipa nih theihnak an pek hna lai. Cucu mah hrimhrim nih tep a haumi kha a si. A pahnihnak ka rel ka duhmi hi tuzan he thaizan he ka chim hnga dingmi zong cu a si i Luka chungah si lai Biakam Thar ah kan i ṭhial hna lai i Luka dal hlei sarihnak relnak pakhat in hleikua tiang a si lai i thinghmui pahra a damter hna timi kha kan hmunkhat te ah rel ṭhan ti hna si ti sawm kan duh ko hna. Luka dal hlei sarihnak relnak hleikhat in hleikua tiang hmunkhat te ah rel hna sih law a tlangpi cu thinghmui pahra a damter hna ti kha a si. Luka hlei sarih hleikhat in hmunkhat te rel ṭi hna usih. Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thinghmui mi pahra an rak um i cu hna nih cun an rak ton. Lamhlatpi khin an dir i, Jesuh Bawipa, kan zaangfah tuah, tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i, Va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh, tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a ra kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh ka hram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, An pahra ning in an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an si kun? Annih zong ra kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mipa lawng hi maw a ra kho? tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, Tho law kal tuah, na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Bawipa nih a biathiang a thar tein thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa sinah thla kan cam ta hna lai. Dawtu Pathian tuzaan caan a kan phaktertu nangmah na si i na biakinn thiang zongah a kan phaktertu nangmah na si caah hmasa bik ah nunnak damnak kan petu thluachuahnak rel cawk lo he lam an hruaitu na cungah kan lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Atu zong na biathiang kan i hrawm ṭhan cang lai. Na biathiang ka chim tikah nangmah bawmh ka herh ko. Na biathiang kan ngaih tikah nangmah bawmh kan herh lila ko. Na thiang thlarau in kan nunnak chung cio ah siseh, hi na biakinn thiang chung hrimhrim ah hin ron cawlcang law chimh na kan duhmi, theihter na kan duhmi, hngalhter na kan duhmi, kan nunnak ah remh na kan duhmi um si ahcun nangmah duhning tein ron cawlcang ko tiah kan in sawm. Jesuh min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Thla na hlei sarih kha ka PhD final dissertation defense ka tuah i ka awng i bikbik nu le ka nu le ka pa nih sianginn an ka zulh i a dih khan kan tuahnak chung hna khan hmaan kan i thla i kan ṭin. Kan ṭin pa khan bikbik nu nih chuncaw kan dangh hna lai tiah a kan ti chuncaw a kan dangh i Korean barbecue dawr thaw ngaimi te khi kan kan hmuh i cuka cun kan ei. Voksa, cawsa, arsa ti pawl kha phunphun khi an tuahmi khi mi kha kan cah i kan ei a kan thawt tuk. Ka pa zong kha ka ka thaw tuk ti si. Arsa a hleimi te kha inn ah kan put i ka fale hi mephek a thakmi khi an ei kho set lo i ka fapa le pawl kha cu arsa kan putmi te kha an ei uh a thaw tuk te an ti an ei. Ka fanu hi Zoe kan ti fa pali kan ngeihmi hna a pathumnak hi Zoe si kum sarih si. Zoe cu ei awk phunphai khi a ṭih pah tawn i hi ei ve te kan ti ah khan ah. thak lai te ai ve ko kan ti tlawmpal te khi kan pek i a vun ei i ayo it's so good tiah ti ka pe rio tiah ti kan hal kan pek ṭhan ka pe ru tiah kan hal ṭhan ai lengmang ko a tang ti maw tiah kan ti thaizing zingka zingka siang kai hlan breakfast ei tawn mi zong khi changreu ei tawn mi kha Korean barbecue chicken kha ka ei kho maw tiah ti ei kho tiah kan ti zingka tiang zong cun ei rih ko zingka tiang zong ca azar le atang ti maw zan lei tiah a kan hal i vialte cu kan pek i kan pek chung paoh cu ei thluahmah ko Tuzan lei ah khan nan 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 dawr nan dawr nganpi feast ah cun kan va kal nan theih cio cang theo lai. A ngan ning le a thawt a thawt le thawt lo cu ka hoi thei lo kan vung lut i Siven pan cu a kan luhpi a ngan tuk ti kha cu kan theih. Kan van ṭhu i nan seafood pawl kha kan van lak i ka van ei i Dallas lei zong cu kan ei tawn ko, hmun dang zong cu kan ei tawn ko i tuzan lei nan khua kan ei mi seafood kha a thaw bik rua tiah ka ruah ko. Ka fanu kong le mah cu kong ka van chimmi cu a thawt le thawt lo tiah kan timi hi Laiholh in cun a thawt nam tiah kan timi hi mi nih an eimi zohnak khin theih khawh a si lo. Mah hrimhrim nih ei ve a hau. Mah cucu Salm caṭialtu pa nih Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl tuah tiah a ti. Taste and see that the Lord is good. Mi nih bawmh khawh a si lo. Bawipa na cungah a ṭhatnak hi mi nih bawmh khawh a si lo. Mah te hrimhrim nih kawl a haumi a si. Tuzan caan ah hin Bawipa nih na cungah ṭhatnak a tuahmi nan chungkhar cungah nan Khrihfabu cungah ṭhatnak a tuahmi hi Bawipa a ṭhatnak hi tuzan caan ah hin kawl ding kha kanmah te hrimhrim kawl ding kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Hal kan duh hna. Bawipa a ṭhatnak cu nan ruat maw? Nan kawl maw? Tuan deuh ah Vanvan nih Siavan nih hla a kan sakpiakmi te kha ka chimh zong kha a tlai pah ca khan a hram a hram thok ka voi hnih a vun nolh i a sakmi kha nan theih lai i lunglawmhnak bia chimnak hla a si Bawipa na cungah kaa lawm timi khi a si ko i a vun sakmi kha nan theih laimi cu kan inn te ah inncung te ah cih caah Bawipa aa lawm ee ti te khi a si ko. Ka cabuai cungah rawl te a um caah kaa lawm ee ti khi a si ko. Ka kedan ka vai ah ka ka kedan chungah ka ke te um caah Bawipa kaa lawm ee ti te khi a si ko. Lawmhnak tiah kan timi mah te nih kawl lo ahcun tiu phunzainak le tlamtlin lonak lawng te khi mah khan nih khan a zulh ko lai. Sihmanhsehlaw Psalms ṭialtu pa nih a timi cu Bawipa hi zeitluk dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl tuah. Bawipa a ṭhatnak cu mah te hrimhrim nih tep a hau, mah te hrimhrim nih hmuh a haumi kha a si caah thawngṭha kan chim lai tik zongah hin na Bawipa a ṭhatnak kha na nunnak ah zeitluk dah a ṭhat ti kha ruah ding kha sawm kan duhmi si. A tanglei a vun pehmi cu amah chung i him tein ummi cu lung aa lawmmi an si. Mirang nih cun blessed tiah ti mi thluachuak an si. Bawipa thluachuah chungah Bawipa chungah a ummi hna cu mi thluachuak an si. A ruang cu tuzan zongah hin nanmah lak zongah hin lungre a thei cuahmahmi a dam lomi maw chungkhar a dam lomi maw nan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa chungah a nungmi hna cu mi thluachuak an si tiah timi cu cu bu ko zongah cun cu bu ko zongah cun Bawipa a dawtnak Bawipa a ṭhatnak te khi rel awk khi an hmuh lengmang mi te kha an nunnak ah lungretheihnak nih a zelh ko hna zongah Bawipa ṭhatnak a hmumi hna kha mi thluachuak cu an si. Cu bantuk cun tuzan caan zong Bawipa ṭhatnak, Bawipa a dawtnak a thei khomi, a hmu khomi, a hngal kho ding si kha a biapi taktak ti kha Salm caṭialtu pan a kan cawnpiakmi kha biahmaiṭhi le chim ka duhmi a si. Biakam thar ka van relmi khan kan i ṭhial lai i thinghmui pahra an um i Bawi Jesuh Khrih kha an hmuh tikah lamhlatpi khin an au hnawh i lamhlatpi khin an dir i an au hnawh. A ruang cu lam naih te an dir khawh lonak cu thinghmui zawtnak a ngeimi hna cu i chawnh khawh a si caah mi lakah um khawh a si lo. An nupi le an va le an chungkhar vialte kaltak dih hau, an rianṭuanmi vialte kaltak dih hau i hau leng ah khin an chiah hna i saram bantuk khin rawl khi a chanh khin an chanh tawn hna i cuticun an chiahmi hna minung an si caah zapi lakah naih tein Bawipa Jesuh Khrih kha ton awk an ṭha lo. An muihmai hna hi a rawk dih, an kutke hna hi a bul dih tikah khin tlamtling lopi an si. A cheukhat cu an an thi hna khi a chuak cuahmah, an cheukhat cu an hnai hna khi a chuak cuahmah, fih nung taktak mi hmai zong khi khap ding an si fawn lo. Mah cu dirhmun cu a dirmi an si tikah cu hna minung pahra na lamhlat bi khin an dir i Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah tiah an au tiah a ti. Mah hi zaangfah timi bia ka hmuh ah hin ka lung chungah a chuakmi cu tuzaan caan ah kan miphun, kan Lai miphun hna tuanbia hi a si. Carson siangbawi nu le pa an rak tlun ah hin kan sining siangbawi nu nih ca a ṭialmi Carson siangbawi nu nih cauk a ṭialmi a ummi Laiholh zong ah an leh i cu chungah cu a ṭialmi cu Laimi cu ti ti khi voi khat hmanh khi i kholh bal hna sehlaw cu ko cu a lo tiah a ti. An thur an rim khi a that thap bak khin a um cang tiah a ti. Cu lengah cun an haw hi a nam tuk tiah a ti. Ti ti zoh ah hin savage they look like savage they savage cu khi ṭihnung kan ti lai cu ti ṭih a nung tukmi bak khi an si ko tiah a ti. Kan kong a ṭialmi zoh tikah siangbawi nu nih a kan hmuh ning khi kan rak sining te taktak khi a si. Mah cu bantuk dirhmun nih a dirmi sinah cun kan kan sin te cu an ra i Pathian thawngṭha an kan chimh tikah kan nunnak a vun i thleng i kan sining vialte a vun i thleng. Cu siangbawi te lakah cun atu ka nu ka nu Van Biak nu zong hi Johnson siangbawi nu a fanu he mofa an si kan sin an rat zongah khan an i tong i siangbawi nu fanu zong cu kan sinah an rak i pum i kan sining zoh tikah hin mah cu bantuk dirhmun in tuchun kan dirhmun ah a kan phaktertu hi Bawipa a si tikah hin tuchun ah hin nanmah kong nan chungkhar kong nan pawcawmnak kong nan fale kong nan sushi kong nan business kong khi nan ruah lengmang ahcun a zeidang khi a ruah awk nan hngal lai lo nain khuikan dah kan thawhkeh ti hi philh hlah u tiah tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu a si. Keimah zong hi Laitlang ah ka khua Zokhua a si, Zokhua ka chuak i Zokhua ka ṭhang i kan ngakchiat lio ah tu tiang ka philh khawh lomi cu mah cucu zumtu kan si cang cu angki le bawngbi zong cu kan ngei cang i kan ngakchiat lio te an tuah rihmi cu ka pi nih khin kan lu cungah khin thin a kan ti tawn i mei tluk sam tammi ah khin hrik khi a kawl kawl hrik a hmuh khawh. Zeitluk dah kan hrik tam ti kha mu. A chial caan cu kan hriat ti kan kan hriah mi thutdan cung ah an tla i deh ti ti deh cawk bak khi si lo. Kan deh khi pung peng pung peng tiah. Atu tiang zong hi ka ruah zong ka chim zong ah khi ka fih bak mi cu kan pi le nih an van sum i kut i sum mi hrat khi cu a ngan deuh mi lawng khi an hmuh an sum khawh ve cu an van sum i tin an deh rawl te an ka cu pup te an kai. Mah kha kan fale chimh hna khin a zumh awk zong an thei lo. Kan chim zong khin iu an ti ko nain an iu tak lo mi kan thei lo. Cun mah kha kan sining te kha ruat hmanh law keimah chan ah si rih cu tiu i atu keimah nak upa deuh hna nan si siah cun kan sining khi tampi nan theih lai i cu bantuk dirhmun in a rami kan si tikah tuzan zong ah hin motor nan i mongh tikah ah kan motor hi a ṭha lo a a chia mi motor lo deuh lo tiah timi nan um sual siah cun tuzan caan ah hin Bawipa nih an dawt hna nak hi nan rel taktak lo si men lai tiah chim ka duh ko. Bawipa hi kan miphun ca zeitluk in dah a ṭhat ti hi tuzan caan zongah hin von nolh ka duhmi a si. Hi hna minung pahra a hmuh hna tikah an au hnawh tikah Jesuh nih cun a hmuh hna. Jesuh nih cun a van hmuh hna tikah a zaang an fak taktak. Kan zaangfah tuah tiah a ti hna tikah a zaang an fak taktak a timi hna cu kha va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh law tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah khan an dihlak tein an thiang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan auh tikah Bawipa kan zaangfah tuah ti kan ti tikah hin kan biakmi kan Pathian cu zaangfah a hmangmi Pathian a si. Tuzaan caan zong ah hin khuaruahhar vansang au in ummi na si siah cun Bawipa kan zaangfah ko tuah tiah au hmanh u. Bawipa nih theihpiak lo in a kan um hrim. hrimhrim lai lo. Kan aunak aw a theih hrimhrim ko ti zong kha van chim ka van duhmi a si. Mah cu a damtermi hna minung pakua chung tu ahcun hleinganak ah an lak i pakhat cu ka dam cang ti kha a hngalh tikah a rak kir ṭhan. Ka dam cang ti a hngalh timi hngalh timi te tuzan caan ah chim ka duh ko. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim khawh tawn lomi hi kan hngalh lo caah kan si. Hngalh tiah ka timi kha a hram thawk ka ti kanmah te nih kawl hau tiah ka timi kha Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim a hmangmi zumtu si hi a biapi mi si. Tuzan caan ah hin tuzan caan lawng chim u tiah kan ti hna lo sawm kan duhmi hna cu Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim a hmangmi zumtu punghman te zei bia dah ka chim awk si tiah a ruatmi zumtu si ti sawm hi kan duh deuhmi hna a si. Thaizing le tuzan lawngah thawngṭha kan chim lio lawng a si loin hmailei nan nun tikah hi nunzia hi rak ngai hrim ti sawm kan duhmi hna cu a si. Mah cu nunzia ngaih khawhnak ca dingah cun hngalh a hau. Mah cu hngalh tiah kan timi cu tuan deuh ka chimmi kan miphun tuanbia zong kha hngalh a hau i kan nu le kan pa khuika an dah rat i kan pi le kan pu khuika an dah i kan nih hi tah khuika dah kan phak ti hngalh hi a hau bakmi cu a si. Mah cu hngalh teh timi cu pakhat pa lawng nih a hngalh i a dang pakua kha an hngal lo. Hi hna pakua zong hi an i lawm ko lai tiah ka zumh ko. An i lawm ko lai i a ruang cu kan an thinghmui zawtnak cu thih khawh a si tikah kut ke tlamtling loin um khawh a si tikah atu cu an hma le an zung vialte an kut le an ke vialte zong kha hong dam dih cang tikah an i lawm hrimhrim ve ko lai. Zei ruangah dah an rat ve hnga lo ti ka ruah tikah hin a phi ka chuah khawhmi cu an busy ruangah a si lai ti ka zumh ko. An busy te kan tip ci hna hi hna hi an chungkhur khar he maw kha ka dam cang e te an ti le a cheukhat cu ka rian ka kal tak mi kha va kal hrim ka hau, a cheukhat cu ka nupi le ka fale kha va kal tak hrim an hau, ka cheukhat ka chung le khat le pawl he khi ve ka damnak he ka chimh hna hrim hau ti hi an ti la an busy cio hrimhrim ko lai. Cu an busy ruangah cun a damtertu hna sinah rak rat kha rak rat awk an hngal ti lo i chim lo tein an umnak kha a si. Bawipa sin lunglawmhnak bia chim a kan tlolhtertu hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi laksawng ah khin a chial caan ahcun a si lengmang. Khua ka ruat tawn i Pathian khi hoi si ning law ka ti. Thluachuah ka pekmi hna cungah hin aa tel bak lo ding pawl cu a zaimi pawl hi pakhatnak ah an thluachuah puk te ka phih piak bak hna lai ka ti. Pek len ko zongah zai peng pakhat pek ah hi cu a ṭha lo deuh a chia deuh pakhat pek ah hi cu midang ta bantuk si lo ti khi si si lo Pathian ka siter Pathian hi cu a thin sau ee ti ka fiannak cu a phun a zaimi hna ka hmuh hna zong Pathian thluachuah khi an co ting ve lengmang ko. Pathian sining khi pawl an thihnak le an lohnak le thluachuah an co lonak hi a sau tuk lai tiah ka ruah. Pathian ka si lo cu an van ṭha bak te kan khoi ti tawn i ka chim duhmi cu fale a ngeimi hna nan um lai i nan fale lakah khin ka pa ka nu kaa lawm tiah thil fate tuahpiak zongah lawmhnak bia a chim lengmang mi aa lawmmi khi thil cawkpiak zong an nuam cu, cawkpiak zong kan duh deuh hna cu. Cawkpiak paoh a phunzaimi pawl khi an kan hauh zong kan i theihter lo va cei seh ti kan lungthin hrim kan fale an si ko bu ah khin e ka fanu ka fapa hi lungthin ṭhalo ziaza ṭhalo pei a ngeih hi ti hi kan i fiang cu. Nu le pa nih kan i fian bantuk hin tuzaan caan ah ho vial dah Bawipa dawtnak a hngal lomi nan si. Bawipa nih hi tluk i thluachuah an pekmi ko mi hna hi ho vial dah a hngal lomi nan si, ho vial dah a hngalmi nan si ti hi hal kan duh ko hna. Mah hi hngalh tiah kan timi hi kanmah minung lawng nih hngalhmi a rak si lo. Pathian zong nih a rak hngalh. Bawipa sinah khan a va kal i Bawipa nih cun a thawh i hleisihnak khan Jesuh nih cun a thawh i an pahra ning in an dam lo maw, pakua tah khuazei ah dah an si kun tiah a ti. Annih zong ra in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mipa lawng hi maw a ra kho tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nih a hngalh vemi cu minung pahra ka damter hna ti kha cu a hngalh. Minung pahra chungah cun Pathian sinah a damtertu sinah lawmhnak bia chim awk a rami pakhat te kha a hmuh tikah cu a rami zong cu pakhat te lawng a si kha a hngalh ko. Mah cu pakhat te lawng a ra ti kha a hngalh si lo a van a van tinah a kut zong kha a va khiah pah na ma pakhat pin ya hi pakhat lawng si kaw a dang pakua hi tah khuika dah an si kun a damter hna tikah khi a tlangpi khin kha huk va dam mu ti khin a si lo an muisam tete le zeitluk in dah an hnai an thi a chuah zeitluk in dah an kut le an ke kha a zoh chiat i an mithmai a rawh dih cang i an khaan zeizat dah si an sam zei bantuk dah si ti zong Bawipa nih cun ṭha tein a hngalh ko hna lai. Mah kha an rat lo tikah cun Bawipa nih aw ziah a dang pakua hna kha tah tiah a van hlammi hna kha tuzan caan ah hin zumtu hna Bawipa nih a hlammi kan si ve sual maw ti hi i hal lo awk a ṭha lo. Zeidang zeidang cu um ko seh tuzan caan ah tuzan caan ah amah kan biak khawhnak hi amah kan thangṭhat khawhnak hi amah biakinn kan phak khawhnak hi Bawipa nih zungzal nunnak a fapa hmangin a kan pek ruangah a comi kan si ruangah a phan khomi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nak nakin a sunglawi deuhmi um lo. Hi hna minung pahra an damnak nak hmanh in cu cu a sunglawi bikmi si. A ruang cu atu kan chimmi hi zungzal nunnak kong a si. Mah cu zungzal nunnak a kan petu dingah cu Bawipa nih kan siangbawi te a run thlah hna ruangah tuchun bantuk dirhmun ah kan phan i kan sut le kan ṭai le kan kan kedan le kan thilpuan kan motor kan inn le kan lo kan umnak vialte ruah tikah hin Bawipa kaa lawm hrimhrim tiah a au zungzal ding te khi a si. Mah cu nan hngalh ve lo tu ahcun Bawipa a ṭhatnak nan hngalh ve lo tu ahcun Bawipa nih thluachuah an pek hna lai i lunglawmhnak bia nan chim hlan ah nan ti laimi cu ah mah kha kha kong kha nan chim hlan ah khan a dang khi me ka herh rih tiah a ra zungzal rih ko. Thil zat a hmang lomi Bawipa thluachuah rel ta loin hi deuh hi tiah a ti lengmangmi nan si a si ahcun Bawipa dawtnak, Bawipa thluachuah nan hngal lo ti cu nan hngalh bak a hau ve. Mah cucu zumtu kan sinak ah i ralrin a haumi thil pakhat zong si ve hrimhrim. Pastor pa pakhat nih a timi ka lungthin chungah ka nunnak zongah a caam i tuah khawh kaa zuam bak vemi cu thil pakhat Bawipa nih thluachuah an pekmi cungah lawmhnak bia na chim hlan ahcun thil dang kha al in va hal hrimhrim hlah a ti. Zumtu hna nih mah cu sikan te cu kan ngeih awk a si tiah ka ruat. Thil pakhat a kan pek i a ṭha pek a chia pek kan duhmi si pek duh lomi si pek ka thluachuah a kan pekmi ti kha Bawipa kan i lawm tiah kan ti hlan ahcun thil dang kha hal nolh hrim hlah usih. Chim duhmi cu Bawipa sinah hin lunglawmhnak bia chim zungzal si ti a chim duhmi te cu a si ko. Bawipa a dawtnak, Bawipa a ṭhatnak ruat hrimhrim a si ti hi chim ka van duhmi cu a si ko. Zan caan ah hin a tampi lengluang lai nain Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim awk hi a cat kho lai lo sihmanhsehlaw ka theih khawh zat ka ruah khawh zat keimah zong nih ka tonmi nanmah zong nih nan ton cio laimi te van i hrawm si ti ka duhmi pakhat hnih tein tlawmpal tein ka van chim lai. A pakhatnak ahcun Bawipa sinah lunglawmhnak bia kan chim hauhnak cu kan nun rihmi hi a si. Zungzal nunnak kan hmuhmi kha cu ka chim cang, Pathian nih kan nunnak a kan thlenmi kha cu ka chim cang i tuzaan caan van chim chih ka duhmi cu kan nunnak te hi a si. Pathian nih minung a ser tikah Adam a ser i tlak in a ser i a thaw a chuah hnawh i a thaw te kha a nunnak ah cun a nung i cuti te cu minung ah a cang. Khalan khi cu ruak khi si ko. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah hin kan thaw kan chuahmi thawdawp awk thawchuah awk kan ngeihmi te hi Bawipa thluachuah a si ti hi tuzaan caan ah chim ka duhmi a si. Mah cu thluachuah te cu Bawipa nih kha za cang seh tiah a kan ti caan khi nu le va hna nupa ṭangṭhen caan tiah kan timi cu a si ko. Mah cucu thil fawi te khi a si. Tuzaan caan zong lunglawmhnak bia kan chim i kan ṭin lei ah hin accident nih a thi khomi kan dihlak hi tiu kan dihlak a thi khomi lawng te khi kan si ko. Chikkhat te kan nunnak hi Bawipa nih za cang seh tiah kan si a dih khomi lawng te khi kan si. Kan nunnak te kan thaw te hrimhrim hi Pathian sinah Bawipa ka thaw te na ka chuahter kho rih caah na ka dawpter kho rih caah ka lawm tuk ti hi chim hrimhrim u sih. A pahnihnak ah cun damnak. Damnak loin zei ngaingai khi tuah khawhmi um lo. Biknun nih tlawmpal a van chimmi kha nan theih lai i sizung ah zanli a um i Biknu rawl ṭha te ei khawhnak hi nihnih nithum te lawng a si rih. Vanṭhat ah tuchun kan einak kha a ka thaw tuk tu kha ceilak tein ei. Mah kha keimah zong kaa lawm a ruang cu a rawl eimi kha ka zoh tikah khin khi tlawm prek te khi hi zat taktak te ka ei hmanh cu mat cu hnek chom bu te khin ei. Mah cu zei ruang dah a si tiah cun dam lo ruang ah khan si. A dam lo tikah zarhpini zongah i pumh awk ka si, Bible study hna Khrihfabu tuahpi ding si nain khoika dah kan hman kan ti si ahcun sizung ah kan um ko. Ngandamnak kan timi hi kan dam ah khin cun a ruah kan hngal lo nain kan van zawt tikah ee ngandamnak hi maw hi tluk hin a sunlawi tiah kan fian khi a si tawn. Tuzan caan zongah na ngan a dammi motor te na mongh i steering te na tlaih khawh i na mit tin lam na hmuh khawh rihmi na ken brake te na lamh khawhmi a liva na lamh khawhmi hna khi Pathian sinah lawmhnak bia chim awk lawng te an si. Na kut a cawl khawhmi, thla na sak khawhmi, phundang kan chim si ahcun na phun na zai khawhmi hmanh khi Pathian sinah lawmhnak bia chim rih awk khi si. Na phun na zai khawh rihmi khi na thluak rian ṭuan rih ti awk ti ruang a si cuai, na ka te a cawl rih ruang ah si cuai. A sining ahcun van phunzai van phunzai bak ding ah Bawipa ka phunzai khawh ca ka lawm ko ti khi Pathian hmai cu khah awk cu kan ṭha lo nain a sining cu maka ka si awk si. Kan dammi te hi a sunglawi tukmi si. Keimah zong siang ka kainak ah kum nga le cheu ka kai i kaa fian bakmi cu Pathian nih ka umpi hlah sehlaw mah hi degree hi ka la kho hnga bak lo tiah ka ruah i mah cu chungah cun a sang bik ah ka chiahmi cu ngandamnak bak a si. Keimah hi ka ngandam hlah sehlaw chikkhat te khin kaa din le e za cang seh te ka ti hnga kum khat ah maw kum hnih ah maw kum thum ah maw mah cu ka degree ka kai hnawhmi cu ka kaltak ko hnga. Keimah lawng si rih lo ka nupi dam hlah sehlaw ka fale zong khi zohkhenh hau um hna sehlaw ka siang kainak nak cu ka nupi le ka fale cu an biapi deuh lo cu a biapi deuhmi kha usa ka pek lai i ka siang ka ngol ko lai. Sihmanhsehlaw ka kai khawhnak cu Bawipa nih damnak a ka pek ruangah a si. Damnak hi a sawhsawh in ruat hrimhrim hlah. Tuzaan caan zong sawm kan duhmi hna cu hi a donghnak zong Pathian sinah lawmhnak bia kan chimṭi te hna lai kan dihlak tein inn i nan ṭin tik zongah a hlei ten kan kan caam chung paoh hi cu Bawipa cu cu ka pe kha kha ka pe te hal hrimhrim hlah u kan caam chung te cu run hne law zeidah lunglawmhnak bia ka chim lai timi te kawl tuah tiah sawm ka kan duh ko hna. Kawl bak ko law sawm kan duh hna. Hla kan va sak mi ṭha chin pakhat hnu pakhat rel to count your blessing. Thluachuah cu na rel deuhdeuh paoh si ahcun a tam deuhdeuh kha na hmuh thluahmah ko lai. Mah cu cu zumtu hna kan nunnak ah kan hman awk nuncan ziaza hrimhrim a si. Pathian nih a kan duhpiakmi khi hal lengmang khi si lo cu. Pathian nih a duh bikmi khi Bawipa kaa lawm tiah amah lawmh lengmang khi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Thla kan cam tik khi ruat hmanh u law Pathian kan lawmhnak nakin kan duh herh kan halmi khi a tam deuh hrimhrim ko cu. Mi a hal pengmi si khi mi ca zong khi a nuam lo ngai tawn. Pathian kan Pa kan biakchawnh tik zongah kan herhmi a hngalh, kan duhmi a hngalh i kannih kan rian cu Bawipa na ka pek caah kaa lawm. Thank you Lord ti te hi kan hman bikmi thlacamnak si hram seh ti sawm kan duh ko hna. Tuzaan caan ah hin lawmhnak bia chim awk a tampi lakah chim ka duh rihmi cu nan nupi le nan va le mah hi ca hrimhrim ah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim u tiah sawm kan duh hna. Pastor pa pakhat nih thawngṭha a chim i voikhat cu ti Facebook ka zoh i ka ex ka hmuh tiah a ti. Ex ex girlfriend ti hlan lio i ka rak ka rak ka rak ka rak uarmi ka nungak nu ka hmuh tiah a ti. Ka rak uar ngaingai mi kha si kaw kan rak kan rak kan rak i break up hin kan rak i kan rak i phiat lio ah hin a celh bak khi ka rak celh lo tiah a ti. Mah ti ka chim tik nan mah lak zong hin ah zi maka ka rak si ve te timi nan um men lai dok ti ho. Mah cu ka celh bak lo tiah a ti. Ka rak celh lo ti kha ka theih ṭhan e tiah a ti. Mah cun a van timi cu ah mah kha nu he atu a sining ka van zoh ṭhan tikah khin Mah kha nu ka rak ṭhit lomi cu Pathian thluachuah tak si tiah ka ruat tiah a ti. Mah kha nu a ṭhat ṭhiat ti kha chim duhmi si loin atu ka nupi he hin kum 30 le kum nga kan um cang i kan chungkhar a nuamh ning le Bawipa nih thluachuah a kan pek ning hi khuaruahhar taktak si ee tiah. Ṭhitumnak ah khin ka chim tawn i kan chimh ve hna hmanh lai. Pakhat pa cu an marriage certificate khi a zoh i tin a chia hun i ti bak cun a zoh peng ko i a nupi kha a khuaruahhar tuk cang cu tum ro sau zoh zia kan pa zeidah na zoh tiah a ti. Kan marriage certificate ah hin expiration date um hnga ma ka expiration date cu kawl zong ah cun um ti hlah ko thih hlan lo ti cu si cang ko ko. Tuzan caan zong ah hin a cheukhat nu le va cu nan i nuam ko lai sinain nanmah lak zong ah cheukhat cu ka vapa hi ka kaltak hnga maw tiah ruatmi zong um khawh a si. Ka nupi hi ka ma hnga maw tiah ruatmi zong um khawh a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a kan pekmi, kan thih hlan lo umṭi ding thluachuah a kan pekmi si hi philh hrimhrim hlah u law nan phunzainak nakin Bawipa kaa lawm ko tiah i hne rih ko tuah, chim rih ko tuah u law Bawipa nih kan nunnak hi chikkhat te ah khin a thlen khawh ko. Na vapa nunnak kha chikkhat te a thlen khawh, na nupi nunnak kha chikkhat te a thlen khawh. Nu le va aa daw tukmi hna zong kan i daw ti sawh lawng kha za lo. Na, na, na vapa na zoh tikah, na nupi na zoh tikah Bawipa kaa lawm. Nupi ṭha te na ka pek, va ṭha te na ka pek caah kaa lawm ti hi zumtu hna kan nunnak ah hin kan hman awk hrimhrim a si. Mino pawl caah thazaang pek kan duhmi hna cu mino deuh nu le pa a nung rihmi hna caah nu le pa nan ngeih rihmi cungah hin Pathian sinah lawmhnak pe chim hrim. Keimah hi 46 tih ni ah khan ka tling i nan Khrihfabu hi degree ka ngah ka si 46 ka tlin ka si ko tlin ka rumro ah nan sinah han ka ra mi lawmh awk lawng te si keimah hrim tu lawmhnak ka khat ve cu a cu si ko ka upa deuh deuh ka fian mi cu tiu ka pa khi 76 le kum ruk a si ka nu khi 70 dengmang a si ka fian mi cu Mother's Day Father's Day ti bantuk ah khin ka nu le ka pa he Mother's Day le Father's Day kan hmanṭi caan hi a tlawm chin thluahmah cang hi ti te khi kaa fianmi a si. Naite ah degree final defense kan tuah cun bik nu le ka nu le ka pa nih an ka zul i nu le pa nih zulh timi khi an nun rih ruangah an kan zulh khawhmi khi si. An nun rih an dam rih zongah khan rat lo khawh zong sihmanhsehlaw ka sin te ah anmah nih sunglawi tuk ah an ruah vemi te mah cu ka final defense ka tuah ni ah degree an ka pek ni ah ka sin te an rat khawhmi khi thluachuah ah thluachuah sunglawi taktak khi a si. Ka nu le ka pa nih an ka hmuh tikah keimah nak nak khin a ka hringtu ka nu le ka pa khi an lung a hmui deuh, an i nuam deuh ti khi ka theih, ka nunnak nih ka theih khawh. Cun nu le pa a nung rihmi nan si si ahcun nan nu le nan pa nanmah tluk i an fim lo zongah nan nu le nan pa sifak te zohchom te an si zongah zeitik hmanh ah nan nu le nan pa zawmtai hrimhrim hna hlah u. Nan nu le nan pa kha zeirel lo um hrimhrim hna hlah u. Nan nu le nan pa kha awhrang in chawn hrimhrim hna hlah u. Nan nu le nan pa Bawipa nih atu tiang an um an nunter rihmi hna hi thluachuah tampi nan hmuhmi a si. Thluachuah ngan taktak a si. Daw hna u, zohkhenh hna u. A ruang cu a hleiten tuzan ah a pummi hna upa deuh kan si caah nan nu le nan pa an nun rih ahcun caan saupi nan daw manh ti hna lai lo. Mah cucu nu le pa daw hrimhrim hna u. Pathian thluachuah an si. Thla nan cam tikah tuzan thla nan cam tik Bawipa ka nu a nun rih caah ka pa a nun rih caah silole kan nu le kan pa an thih cang zong nu can pa can ah na kan chiah piakmi hna cungah kan i lawm tiah Bawipa sinah chim hrimhrim u tiah sawm kan duh hna. Cun nu le pa zong nih fale cung zongah hin lunglawmhnak bia kan chim awk a si. Mah hi keimah zong fa ka ngeih tikah fale Pathian sinah lunglawmh fale ca Pathian sinah lunglawmhnak bia chim timi hi ti ti punghman ah cun a har ko nain tiu. Kan buai tuk lio caan Jews hna an thlet hoi ti bantuk khi an i sik an an au khua an ṭah an ṭah lio caan hoi ti khin cun Pathian ka lawm ko ti khi thil har ngai si cu. A ruang cu kan buainak khi a ti tuk ve tikah khin ti sihmanhsehlaw tuzaan caan nu le pa hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu na fanu na fapa hi ka fanu ka fapa te na ti ko nain Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a kan pekmi a si bantukin Bawipa nih zeitik paoh ah a lak ṭhan khawhmi hna thluachuah a si ti philh hrimhrim hlah u sih. Nu le pa lawng hi an upat caah tuan ah an thi lai tiah ruah ding si lo. Ngakchia zong, mino zong, tlangval zong, ngaknu zong, fa a ngei kami zong, ho paoh hi Zeitik caan paoh a thi khomi lawngte kan si. Bawipa nih a za cang tiah a kan timi te khi a hngak ciomi khi kan si ko. Cuahcun nan fale hi Pathian thluachuah an si kha philh hrimhrim hlah u. Daw cikcek hna ti zong hi zan caan ah hin sawm kan duh ko hna. Chim awk hi a tampi leng luang rih lai nain tuzan cu a tlangpi khan si ko sehlaw kanmah he direct in aa pehtlaimi hna an cungah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim hrimhrim u sih. Kan nun rihmi, kan dam rihmi, Bawipa a fale kan simi cungah hin Bawipa sinah hin lunglawmhnak bia chim hrimhrim u sih tiah sawm kan duh ko hna. Zan caan kan chim khawhmi cu cu vial cu seh law ka chim bantuk khan a donghnak ah kan dihlak te Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim lai i zan caan cu zeihmanh kan hal lai lo zei taktak hmanh kan hal lai lo amah sin tu ah lunglawmhnak bia kan chim lai zungzal nunnak kan pekmi kan nun rihmi kan dam rihmi nupi a kan pekmi pasal a kan pekmi fale a kan pekmi nulepa a kan pekmi Khrihfabu a kan pekmi Khrihfabu kong hi a tam ka chim manh lo si Khrihfabu hna hi um hlah Khrihfabu hna hi rak um hlah usih law tiu nan riangvai dih hnga i ka thih sual ah ka loh sual ah tiah lungrethei khi nan um cio ko lai cu. Sihmanhsehlaw tu hnangamnak kan pe cu Khrihfabu a si ṭheo tawn. Nan nan pastor te nan hruaitu hna nan ngeihmi hna Pathian sinah lunglawmnak bia kan chim hna lai. Kan ruah khawhmi paoh te kha Pathian sinah lunglawmnak bia kan chim lai i khakha thawngṭha chim a donghnak a si te lai. Hmunkhat te ah a dir khomi paoh cu kan dir hna lai i Pathian sinah lunglawmnak bia kan chim cio hna lai mu.